Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalat ta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Emmanuel, nga iti agdama kat adda iti pagilian nga Australia. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Velasquez family ti Sitio Bubor na Gilian La Union. Anak ko ani Princess kan lakay ko ani Marco ti Germany from Imelda Velasquez. Shout out kada Jasmine Rivera, Aida Garcia, Julie Nida Niveras, Chelaija Habad kan Geraldine Larocco. Pating family ti Isabela, Sugitan family ti Baggao, kan Jose family ti Barukbok, Quezon, Isabela, from Juliet Sugitan. Rumbawa ang Batali family ni Tatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel, from Melanie Rumbawa. Anak ko ani Kobe, Mamang Meding Cruz ti Lingsat, Santa Maria, Ilocos Sur. Daddy Jason Dulay ti San Juan, Ilocos Sur, from Sarah Jane Cruz. Corpus Kasuga kan Tolentino family ti Rizal, Santiago City, Isabela, from Roland Corpus. Alonso Tanyesa kan Malyaga family ti Alacapan, from Nestor Cuse Alamo ti Apari, Cagayan. Shout out kada Carolina Villanueva Manangan, Elena Antonio, Jenjen Santos, Leonora Bautista kan Eileen. Bolosan kan Leda family ti Bulbulala, Balawan, La Union, from William Bolosan Sr. Laigo family ti La Union, from Ezekiel Laigo. Primero kan Paras family ti Kayasan, Kamiling Tarlac, from Raquel Paras ti Hong Kong.
Bulasket ken Bangaw na family from Samson Bulasket. Shout out kada Susan Ronquillo, Violeta Tabin, Ana Delfin, Belinda Ramos, Flori Castañeda ken Oscar Estipilar. Kastamat da Imelda Cabang ken Jaylin. Makablaawan pa da Sally, Maricel, Badeth, Maylene, Ate Ruby ken Ate Melda, Dayan, Ryan, ken Nicole, ken ti Corpus family from Rowelyn Corpus. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Emmanuel. Dear Manang Emmy, naimbag na oras yu amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan nga Emmanuel. May saak na OFW nga iti agdama kat adda dito'y Australia. Sa nga pulon atawan kong agtrab-trabaho iti day ti apagilyan, kat makunak anasaya at magtinagbalin abunga ti panagsakripisyo, tadandanin agturpos ti kakaiso na nga anak ko. Amo ka makaibati iti adal ti pakasaritaak nang runa ita a Paskwa. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Hello Jessica, bakit? Kumusta kayon kanihana? Hello, Eman. Nasaya at kami mo't ditoy. Adar aramida ni Hana a project da school. Sika ngay, kumusta ka mo't kan? Kastoy, medyo nabannog. Ngam okay lang. Tapara kada kayo matiti anak tatar aramidak. Mabalin kada makasaritak ni Hana. Sige, mabit lang nga rod tayo ba? Ni, aday tamot kaya man. O masidagan ditoy. Oh, ato yan ti anak ta Eman. Kasarita mon. Hello, Daddy. Kumusta kan? Hello Hana, anak. Okay ak ditoy. Kumusta ti panagadal mo? Okay, mat Daddy. Nangato ka na yung grades ko. Kuma, nakaawit ka, Daddy. Mayiliw kami unayan kan ka. Pasensya ka anak. Amo ka na bayag basitan ajak nakaawid. Ngam araramidak da ito'y para kada kayo ka ni mamim. When Daddy, ngam kuma, itapas kwa. Makaawid ka. Tapno kompleto tayo ita a Christmas. Amo ka na rin ti sasaadan tayo tagin na dayo tayo kat nga rod anak. Ngam di ka agdanak. Bumawi akto kada kayo ka ni mamim. Maminsan laang magti Christmas, Daddy. Makaawid ka kuma. Ngamin, umapalak ka dagiti ka adalak. Kompleto da tunggal Paskwa. Maawatan ka anak ko. Ngam jak may kare ang makaawid hak. Amo mo tandi trabaho ni dadim. Basta laglagi pang may patpatag ka unay anak ko. Oray saan tayo nga kakadwa itapas ko alan anak. Isublim nga rodon ka ni mamim ti cellphone. Takayat ko pa kasarita. I love you, Hana. Anak, apay asaan ka matagtagari? Ada ka di parikot mo? Pampanunutak namin ni Daddy, Mami. Kunakon kat. Nga maawatan ka anak ko. Iso na lang ang tarumbang mata panunutam, no apay nga aday adayon ni Daddy mga agsakripisyo. Amo ka para kada tayo aramida ni Daddy. Ngam no maminsan, nagrigat kami na panunutan nga adayon ni Daddy. Nang ronan no kasti nga ada okasyon. Amok anak, nga masapol nga aganos ta. Para iti masakbayan tayo aramida ni Dadim. Kang ronaan na, para kan ka, Hana. Umapalak namin kadagiti daddo maagagayam ko, Mami. Basta Christmas, kumpleto da. Sana kas kada tayo. Pasla saan tayo a pamilya? Anak, saan mo a panunutan da ita? Ti pamilya kat agtalinaad a pamilya, uray adayo tayo iti tunggal maysa. Ngam anya ti amom, amang ano mapalubusan to matlaang nga agawid ni Dadim. Amang ano kayat natalaang asorpresaan. Sapay ko Mami, talaga kayat ko nga da kumadito ni Daddy, intun kaaldawan ti Paskwa. Basta, saan ka maawanan itinamnama anak ko.
Ngam ikari nga agbalintulata na ragsak ti Christmas uray awan ni Dadim. Thank you, Mommy. Sorry numalmal daya. Okay laang anak. Ala, ingka maturugan tani. Umadala man ti rabii. Saan aron ba nga agpuy-puyat ka, anak ko? Ay nak, excited ako hana. Nagadutin man ka ni Jibalay minton Paskwa. Kan sumangpat dagiti kakasinsin ko nga di probinsya. Sigurado akas lang to piyesta manin i Jibalay. Sika nga yan anya ti plano yung ita Paskwa? Ijay kami laang balay ka ni Mami, Noel. Ha? Ala, apa yan naliday ka? Dandan Christmas. Rumbang kumanaragsak ka. Tiyak namin na mo, na makaawid itapas ko ni Daddy. Ni, apay mo ta saan? Ado ka no tilapas da trabaho. Amumot nga day di abroad, saan ka di? Di ka kadipay lang na irwam? Di mo't ko nam nga da talaga dagiti Pasko nga awan ni Daddy? Nairuamak mo't kit din. Ngam ko ma, uray no kastila nga okasyon na makaawid ni Daddy. Anya tamom, ang mga no kaya't nakala nga sorpresaan ni Daddy. Kasla nagrigat mo't namin timang namnama, Noel. Amom hana, ura dayon ni Daddy. Masigurado kapat-pat gan nakalaunay. Amok day ta. Ngam sabali nga min no adda dito ni Daddy. Sa bagay. Ala, di ka nagliday. Kasi tinako-nakon. Anya tamom, ang mga no day ti Pasko kat agawid ni Daddy. Sapay la ko man, Noel. Ay, naimbaglangan. Tadda ka amang palpalagan iti barukong ko. Hello Jessica, kumusta kayo ko ni Hana? Naimbag mo ta nakaawag ka manan. Okay laang. Ngam ni Hana, nariday pay lang aging gaita. Manipod na udi pa nagsarita yung agama. Apay man na Amumot nga umadanin ti Paskwa. Talaga kayat nakamakadwa ti anak ta iti dayta nga aldaw. Oh, amok dayta. Ngam pasensya kayo na talaga. Amo mo ti trabaho ko dito itang runa ita. Talagang adutinas ka ni Aring Pasmi. No siyak, maawatan ka. Tamukat nga ron ti sasaadam nita. Sana kas ka rin na makaawid ka. Ngam, nagrigat nga ron para iti anak ta. Amumutan. Adan nakam na. Iso nga amunan ti agbirok, tunggal ka kastoy nga aldaw. Sana kasi di ubing pay laang nga okay laang nga uray awan ka iti dan nami. Amok dayta. Ay, talaga nagrigat mo't dayti para kanyak. Diyak kay tagkari. Nga maramidag ti amin. Barang mapalubusan akmat lang agbakasyon. Sapay ko mga rod. Talaga aday ti tartari gagaya ni Hana. Jay makaawid ka kuma iti daytoy a Paskwa. Ulitak bakit? Diyak kay tagkari. Ngam kita no anya ti maramidak. Nagrigat ti sasaaden ti maysa nga OFW akas kanyak manang Emmy. Nang runa no adda sumangbay nga okasyon adyak makaawid.
Dumagayam no dumadakkelan ken addan nakam dagiti anak. Kasla ko makanihan nga anak ko. Amunan ti makarik na itila dingit no jak makaawid. Nagdagsen arik naan manang. Ngam awan maaramidak. Nang runa kat istrikto ti pagtrab-trabahwak dito'y Australia. No maira na asaan ang mabalin ti agbakasyon kadagiti napapatag nga okasyon, akas iti Paskwa, talaga asaan ang mabalin. Ngamjak mapukpukawan iti namnama, takayat kumot at talaga ang makadan na ti aginak, iti umada ni idin a Paskwa. Talagang agkakanatan dagiti mangmangga na sa miwa nga para Pasko. Sana na malapdan. Nagfailak man iti bakasyon ko iti trabaho. Sapailak ko mata mapalubusan ak nga agawid. Nakasapulan nagtrabaho ak iti 12 oras. Aramidag. Jaketa maupay ti anak ko. Narigat namin taag kari ang makaawid ak. No sa anak mo't asigurado. Ado ngamin na talaga ti trabaho no kaste a panawan. Masyanak pa ikit din ka ni Jessica. Kakaasi na mga ay ayo ita anak mi. Ngam kaskas di analiday latta kanumot ni Hana. Tunggal malagip na nga mga nusana ka makaawit. Orayag ti desisyon ti amo mi. Barang no mapalubusan akmot ni agawid para ito umadanin a Paskwa. Ay, apay nga Jessica. Kanayo na mapaliiw ko nakalidliday di Hana nga apo ka. Ay, wan nga rod tatang. Nang rugiday ta itinaudi pa nagsarita da nga agama. Apay aya. Kasano, namnamaan na makaawid ni Eman iti day ti a Paskwa. Ngam saan asigurado no mapalubusan ti asawak nga agawid. Ado ka no amin ti trabaho da. Iso asaan na maikari a makaawid. Ay kadkasta talaga dagiti obeng, Jessica. Marigatan da pa'y lamang awat iti kakasta abanag. Hanggang nakarkaron anarigat para kan ni Emmanuel. Nang raw na no amuna analiday ti anak na. Wan nga rod tatang. Ngam imbagak mo ta siya kung ti makaamoy ti anak mi. Tapno saan aday ta ti pampanunutan ni Eman. Amo ka nagrigat ti agmay-maysa. Kan mayadayo iti pamilya na. Podno day ta anak ko. No mabalhin, talaga saan akayat ni Eman ti umadayaw. Ngam sayang ti oportunidad no makapahan ka nagtrabaho iti balasiw tao. Iso nga ore agkad-kadirek na na. Ti masakbayan yaw, ti pinanunot na. Pudno day tatatang. Ay, nagrigat mat ngamin ti biyag di ti pagilyan tayo. Ado ti saan ang makastrik iti trabaho. Iso at tarigagayan da talaga ti makatagad iti abroad. Alakad kasaritam ana imbag di anak mo, Jessica, Ambok amaawatan ng tumutlaang ti amin.
Apay nakalidlid ay kalata. Dandanin ti Christmas. Dagiti daddo kay ayam ta, nagraragsak da. Naragsakak mo ta. Kasano naragsak ako nam? Kita man no. Kasla nakauno na ti pampanunutam. Paya takit kita ang dagiti agayam makaruba tayong obing. Noel, Apay ngamin, Hana. may liwak ngamin na talagan ko ni Daddy. Ay, ni Tito Emmanuel manan? Talagan saan ang makaawid ni Daddy inton Pasko. Awan mo't ngamin ti bagbaga ni Mami. Isumot lagayam analiday ka manan. Anya tamom, amang ano kaya't nakalaya nga sorpresahan ni Dadim. Amang ano kilata sa mga patinton aldaw ti Pasko. Sapay la ko matakas tangagpay so Noel. Jakon mang namnama. Kanjak mo ta nagdamdamag ka ni Mami. Basta ti panunutam, oray sana makaawid, kanayan nakapampanunutan ni Tito Emmanuel. Ngamin, napatag kaunay ka ni Dadim. Iso nga may kakit din, mapantama kay ayam, tapno mapunas ti panaglidliday mo. Hana, apay asan ka pa nakaturog? Rabiin, anak ko. Mailiwak namin nunay ka ni Daddy, Mami. Talaga kaya't ko ang makadwa ita Pasko. Mailiw matunay kan ka ni Daddy, anak ko. Kanayon na nga ibagaday ta kanya. Nupod na mailiw kanyak. Apay nga rod asaan nga gawid. Nang runa ita Pasko. Hana, maawatam ko mga agtrab-trabaho ni Dadim iti adayo. Sana kaslakan na nga agawid. Nang runa no adu ti trabaho da. Apay ngay dagiti daddo maakaklase kan gagayem ko. Makaawid mo dagiti Daddy da. Kas kumakan ni Kayla. Sigurado ka nung agawid ni Daddy na ita Pasko. Saan nga min nga agpapada ti kasasaad dagiti adda iti abroad, anak ko. Iso ang masapol nga maawatan ta ni Dadim. Sana bale, tauray sana Pasko, no makabakasyon, makaawid lata ditoy. Ita ko maapasko Mami. San abale, ta ipatulod na kano tinapintas a regalo na kan ka. San importante kanyak ti regalo, Mami? Tinapatag, adda dito ni Daddy, tapno makita mo't dagiti gagayam ko, nga adda Daddy kakadwak nga agpa-share inton Christmas. Ala, ikararag ta day ta anak ko. Anya ti amuta, ang mga no adda milagro ang mapasamak kat mapalubusan ni Daddy mga agawid. Kanayan mo't nga ikararag ko day ta ni Jesus, Mami. Mutlagayam. Urayam anak ko, no anya ti sungbat ni Jesus, iti ikarkararag mo kenkwana. Kanayon nga awagak ti asawa, bayat nga ururayag ti desisyon ti pagtrad-trabahwak, no mapalubusan ak nga agawid manang Emmy. Inaramid ko ti amin. Nagtrabaho ak, itinalablabas ngam ti oras ti trabaho, tapno malpas ko dagiti kasapulan nga ilepas ko, tapno makapagbakasyonak. Kanayon ko ako mustaan ti anak mi, ngam kaskas di nga isulat ta ti ipadpadamag kanyak ti asawa, analiday ti anak ko. Nagdagsan ti riknak iti day di agundaway manang. No mabalin la ko maatumayabakon, tapno makagtengak adagos dita Pilipinas. Inaramid ko kuman. No pay kasta,
Sa anak ang nagsardeng nga umawawag iti asawa. Hello Jessica, kumusta ni Hana? Kasmot lang iti sigod awan nagbaliwan na. Ngam di kagdanag, siyak ti makaam mo. Sapay ko mata mapalubusan nak, tapno makaabot ak iti kaaldawan ti Pasko. Kanayon may nga ikararagday ta, Eman. Manipod kasta ti jarta anak ta, jakod makatorturog. Kanayon na mapanunot ko ni Hana. No, kasano ti panagregat na nga agawid ak ko ma. Nakarkaro pa'y kanyak. Kailiw kayo unayin iti anak ta. Kailiw da kamot una yun. Madanagan nga rod ni tatang tunggal makitkita na ti apo ko na amalmalday. Iso asaan tayo nga agsargan. Ikararag tayo asapay ko mata makaawid kamot laang, Eman. Wan nga rod Jessica. Tani, talagang umadalin ti Pasko. Kaya't kayo mo't kumama ka din na iti daytang aldaw. Wan gayam. Kasarita nak kano ti boss ko. Sapay la kumaa, tapos itibo ti resulta ti in-file ko a bakasyon, tapno makaawid hak. Iyawag ko adagos kan ka, no anyaman ti banagan ti pagsaritaan mi iti boss ko. Ngay ti madamag, Jessica. Nakasaritam ka din ni Eman. Wen tatang, nagsarita kamin. Kaawawag namanan itay laang, kat naimbag adamag. Makahawid ni Eman, tatang. Ay na, nagsaya aton ngay anak ka. Ay kamaudyanan na. Matong palmot lang ti tartari kagayan ni Hana. Wen nga rod tatang. Ngam, jak pa'y kayat nga ibaga ka ni Hana. Kaya't ko ama sorpresa iti idadatang ni Eman. Ay wala. Ay na, kasla makit-kita kung ti kinaragsak ni Hana. Inton makita na ti amana. Wen nga rod tatang. Kaslaak na ikatan iti siit iti barukong ko. Idi imbaga ni Eman ang napalubusan nga agawid dito'y Pilipinas. Mala, ay kagsagaan na tayo ngard Di saan amakadlaw ni Hana anak ko. Wen tatang, talaga akasta ti aramida. Tuya balay, tay na turong. Anak, anya ti kayat mo amay sagana inton Noche Buena? Ore niya, Mami. Awan mo ti kayat ko. Sigurado ka. Ore di spaghetti wenno di hamon a paborito? Takayo latan ti makaam mo, Mami. Apoy kasla awan ganas mo, anak ko. Umadanin ti Paskwa. Mangmangag mo mat siguro ti maipatpatangatang iti radyo ti kaaruba. Iso nga ibaga mo no anya ti kayat mo, tapno iso ti maisagana a pagsasangwan tayon to. Ore anya ti may sagana, Mami. Kurang latta, taawan mat ni Daddy. Maawatan ka, Hana. Ngam di ka kumamaawanan iti namnama. Talaga siguro asan ang makaawid ni Daddy. Paskwanton, ngam awan pa'y damag no gawid wenno saan. Mala, saanan aday ta ti panunutem? Saan abali ta adda kami mat ka ni Lolom? Saan ka di? Apay, saan ka naragsak? No da kami ka ni Lolom ti kaduam inton Paskwa? Naragsakak mat, Mami. Ngam may mayat ko ma no adda ni Daddy. Sam itapuso, ala kobrador, agkutik-kutika. Di
ka tumugaw, ngem tumakder ka. Tawatem tait den danana. Nakatulog, agmurmuray ka. Anya nga iti madamag, Jessica. 24 itan ti mabilang iti Disyembre. Bisperasan ti Paskwa. Agkakanatan dagiti samiwa nga pang Paskwa. Kano ngay asumangpot ni Emmanuel? Ita nga aldaw di sangpot na tatang. Nang saanan ang nagpasukon iji airport, tapno saan kano ang makadlaw ni Hana. Apag husto asumangpot dito'y lugar tayo into Noche Buena. Ay na, naimbagla ang tanapalubusan nga agawit. Sigurado ang maragsakan to unay-unay ni Hana. Sigurado da itatatang. Kaya't ngamin asorpresaan ni Eman di anak na. Di na pa'y ngamin masigurado idi no makaawid. Isungawan na dakdakamat na kanihana. Talaga nga inkagumaan na, tadi na kaya't amapaay, wano maupay di apaw. Sapay tonggal malagip na ti ama, nakit sana matagtagaray. Kasla kanayaw ama imaymayan. Saan itan tatang? Nang runak at matungpalan tikid daw na ang makaawid ti ama na. Ay, anya ayat ti may sagana, tatulungan ka anak ko. Sige man nga rod tatang. Amin a paborito ni Hana. Iso timpay sagana ti amana para iti Noche Buena. Alang nga rod, rogyantan anak ko. Tapno nakasaganan ton ti amin, sakbay adumtang ti Noche Buena, kanti isa sangpat ni Emmanuel. Di ka mag-Diyos tiyag nina. Tata panggep ni, nga umay tuwag bidua. Umay kam tumanen, kada kay makipaskwa. Ket sapay ti Diyos, tadi kay maumpuma. Paskwa nagasan. Hana anak, nakasaganan ti makan a pagsasangwan tayo into Noche Buena. Apaman nga agalas 12 iti nga trabii. Rugyan tayo ton ti agselebrar. Mami, Amok ti pampanunutem. Talaga kayat mo ang makadwa itapas ko ni Dadim. pudno dayta, Mami. Kaano nga tayo mapasamak manan dayta? Kasimot ni Daddy nga agmay-may sa ija dayo. Pudno ta ko nam anak ko. Naimbag ka data, taadata adwa ditoy, kan adapay ni Lolom. Iso arumbang anaragsak kalata. Mami, adag tuk-tuk-tuk. Asino nga to dayta? Ada ka dinamnamaan niya abisita tayo ita? Ne, awan mo't anak ko. Ni apo mo lang ti kadwata inton madamdama. Sige, sikanti mapan manglukat, Hana. Wan, Mami. Paskwa pasangkaken, ket nagasawisen. Dalagin daw anak nuan ragragsan. Lapuno na Hello, anak. Ha? Daddy? Da kayo ka di nagpaiso? Wan anak ko. Sakba ito eh. Ni Daddy. Daddy! Agyaman na ka nakasangpot ka. Paunaga mo ni Dadim anak ko. Sigurado ang nabanog day tayo iti biyahe. Umay kan, Daddy! Umunag kan! Umay kan! Lapuno sen takararo ragsak nagpayduma tayta ketal daw ti Paskwa.
daddy itay? Ha? Kinapudno na Hana, anak. Amo ni mami masumangputa kita. Ngam kinunsabos ko, adi na ibagbagakin ka, takayat ka sorpresain. Pudno ti kinuna ni daddy, anak ko. Nagsaur ka, mami? Kasta unay tiliday ko, tati amok, uray anya ti haramidek, saan ang makaawid itapas ko ni daddy? Ngamadda akon, anak. Kat kompleto tayo namang celebrar iti Noche Buena. Agyamanak, daddy? Patpatgan kayo unay ka ni mami. Patpatgan ka unay, anak. Ala, agi na nakapay eman. Amok anabannog ka iti biyahe. Ay na, Jessica. Napunas amin na bannog ko, apaman nakita kayong agina. Nakaragragsakak launay, bakit? Kasta kami mat eman. May samananday to'y akararagsakan a Paskwami nga agina. Gusto ti ko na ni mami, daddy. Mamati ak, anak. Iso nga ipapas tayo tag-celebrar iti dahi nga okasyon. Celebraran tayo ti panakayanak ti Mesias. Basit ket at panayon ka, no adu ag Diyos tagina ka, alanana di mo ka dibilbilan, perdisyon ay papaskuan, no di kantong masutapakan, pinto Diyos di pagurayan. Dandani mapukawan akon idi itinamnama manang Emmy. Ngamga po itinalaos a panagtalag ko iti na Marswa. Nakaawid ak iti aginak dita Pilipinas. Iti mismo a bisperas ti Paskwa. Sangsang kamay sa kami nga rod anang celebrar iti pannakayanak ti Mesias. Saan na pulos nga impagarup ni Hana a makaawid ak. Tauray siya kadyak sigurado no mapalubusan ak idi nga agawid wenno saan. Iso na palaos ti panagyaman ko iti Diyos, tanapatgan tikid daw ko. Amo ka narigat at talaga ti sasaaden dagiti OFW akas kanya. Tasaan nga amin a Paskwa, kat makaawid da. Tapno celebraran da ti Paskwa, akadenada ti pamilyada. Ti Paskwa kat panawan ti panagpipinateg, ken panagdadanggay ti tunggal kamang ti pamilya. Iso analaos akin naliday ti marikna, no saan kami amaikan iti gundaway, amakaden na ti pamilyami, iti kakasta nga okasyon. Iso ano maipaayan tayo iti gundaway, agyaman tayo iti Diyos, tasaan nga amin kat makapasar ti kastoy. Daytoy ti pakasarita akmanang, to'y pagayam mo, Emmanuel. Pagayam ko nga Emmanuel, iti damo apasat ti surat mo, talaga malidayanak, nang runa kat tarigagayan unay ti anakyo ang makadenada ka iti aldaw ti Paskwa. Ngam saan ka naawanan iti namnama akas iti kunam, kat nakarkaro ket di apinatibker mo ti pamatim iti Diyos. Inaramid mo ti amin, tapno mapatgam ti kiddaw ti kakaisuna nga anakyo. Husto ti kunam pagayam ko, adu kadagiti adda iti sabali a pagilyan ti makapaspasar iti kastoy. Ti saan da maikan iti gundaway, tapno makadenada ti pamilyada iti kasta nga okasyon. Kat saludo ak kada kayo, takabaalan nyo nga ibturan ti amin, tapno maipaayan nyo iti nasaya at amasakbayan dagiti anak yo, ken ti pamilyayo. Sapay kuma taipaayan nakapay ti Diyos,
iti tibker ti pakinakam ken kirad. Tapno matungpal ti arapaap mo, anasaliwanwan a panagbiag para iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun mapunas dito'y lagi pagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudan ng paris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan nga Jose at Tagala Union. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Prince Seneca, Sunny Carbonell, Silverina Silver, Marcelia Taipio. Mapala kan Bunao family di Taabulog Cagayan from Luz Biminda Mapala. Gary Vergara ti Baguio City from Garinold Tolentino. Habunillo family ti Sison kan San Manuel Pangasinan. Jesrael Garcia, Lildren Sabado, Ate LV, dating kan Jenny Rivera from Biyaheng Brangklesam. Pasyon kan Andres family ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasyon. Makablaawan pa iti Taberna Alejo Vallejos kan Mundo family ti Tangadan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Rumbawa kan Ambatali family datatang Jelly Nazarene Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Kakabagyak dita Bisago Apari ti Alamo Maliaga Galimon family from Homer Alamo. Parents mi Ada Ambrosio kan Leonora Lawa kan ditoy Hong Kong Isoda Gretchen kan Faith Lawa, Bing Bantian, Yvonne Palyada,
Kimchi aka Mambukag ay patatas ken ni Marvin Goryo aka Broy Dita Japan from Igorot Film Makers. Makablaawan pa ti Corpus Tolentino family ti Rizal Santiago City Isabela. Kastamat na Dayan, Ryan ken Nicole from Ruelin Corpus. Shout out pa kada Ana Jean Gaho ken Madeline Milo. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Jose. Dear Manang Emmy, naimbag nga aldaw yo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan a Jose, taga La Union, ngamdyakon ilanad no sa dino a lugar dito'y La Union. Subscriber iti YouTube channel yu ti kaaruba mi manang. Iso amang mga gakmatan dagiti padas a maipatpatangatang nang runa no agdudupong kami nga aggagayem iti arubayan da. Naawi sakmet amang ipatulod iti padas ko barang makaitad inspirasyon kadagiti dumdumngeg kat sapay ko ma tamapilimet a maidrama. Siyak ti mangbanggad para iti pamilyami, tasaanan ang makatrabaho dagiti dadakkel ko, talakay ken baketdan, kat pasaray at damoten marikriknada asa gubanit, iso asya kon titimmakder, akasla padre di pamilya. Itulok mo man nga rod manang, arogyak ti agsalaysay. Nanang, tatang, pasensya kayo no dahil lang tinaiyawid ko si daan tayo ita. Nakapoy nga minti pa naglako. Ay kat naimas mo't da ito si daan tayo anak ko. Huwag nga rod, Jose. Di importante, saan tayo nga aglangan amangan, kan kompleto tayo a pamilya. Kaya't ko nga minti makalako kumaitado tatang. Tapno makagatang akmat iti naimas ama sida. Hamangan no agsakit ka mo't iti kinagagat mo nga agbalay-balay nga aglako iti turon kanda dumapay amakmakan anak ko. Nanang, Sapay di tay amo ti panawan, no daduma nagkaro ti pudot na, no daduma mo't kalaat nga agtudok. Kat dahi ti alwadam, Jose. Saan ka nga agkalkalin tudwan? Kalpasan tipan naka-offer mo iti kainaran. ay saan tatang? Aglinong akmat ano marik na kay ruginan tagtudo. Alang arod, mangantayon tap na makainan na kamutan anak ko. Sigurado ang masapa ka manan ang mapanagangkat itilakom inton bigat. Wan nanang, barang no makaadwa kiti mapaglakwan inton bigat. Tada program iti eskwelahan iti asitag ti lugar tayo. Sigurado nga adon to ti tao. Mahembat laga ayam. Ala, mangantayong arodon. Takalpasan na, agin na nakamutan, Jose. Ma'am Roseng, bakit? Masyanak man ka no, say. Isumat kan tinang ibaklay iti responsibilidad arumbang kumaasyak ti mga aramed. Uray siyak magpuldo. Kakaisuna nga anak ta. Ngam di taman lang na ipayan mo't itinarang ay panagbiag. Di tapay napagtuloy nga agadal. Kasto'y tumot nga minti ka sa saad kaun. Masansanan amarik na ka na sakit ti bagay. Sakit saanan ama ilibak nga agkapsota kaun. Iso nga rod, adi na kan kayat apakubraan pa'y di anak ta. Amangan ka nun niya pa'y ti mapasamak kan ka no ipilit mo ti mapanagtrabaho. Sapay narigat at trabaho ti ag-construction. Lakay kan, iso asaanan ama balin. Hinaimbaglaangan ata nagagat di anak ta. Saan na nga ibain ti mapanaglaku-lako dita? Nawada nga men ti panunot ni Jose. Oray anya ka no at trabaho saan na nga ibain, basta saan adakas apanggadan. Iso nga ikararag ta kanayon ti panang tarabay ti Diyos kankwana, gapo iti kinaimbag na nga anak. Talaga kas ta ti aramidak puldo. Iso ano kas to'y arabi kanayon nga iraman ko ti anak ta iti kararag ko. Sakbay amaturugak.
Saan ka kadi mo ritangal daw? San Jose, ado ti trabaho di ti balay. Apay ayang amin? Umayak ko mamanin makidangag iti drama iton sumangputak manipod iti panaglakok. Umay kantulat ta pagin ina na amsakbay nga agawid ka. Sige man nga Rodana. Piala pang ikat iti bannog kan sakit ti bagbagi kalpasan ti panang isursur ko kadag iti lakok. Awan parikot iti dayta Jose. Aywan gayam, nasapakan sa ita Wan ana, adda ngamin programa di eskwelaan ti tasidag. Sigurado nga ato ti tao. Barong na ado mo ti mapaglakwak. Aywan gayam anya. Adang agpay sa programa di pagadalan. Husto ijay kan nga aglako, tapno di kan mabanog pay nga umadayo. Wan ana, katsapay ko ma, tamay paibos ko ti lakok ijay. Tapno saan na masapol nga agsursurak pay. Sige nga Rodan, mapanakon. Dumagasak to langan inton malam ha. Sige Jose, aganad ka iti panaglakom. Turon! Gumatang kayo ti Turon! Napudot pa'y! Kalutluto lang! Turon! Gumatangak man di taturon mo balong. Kasla nagimas ngamin tilangana. Ay na, wana madam. Naimasa talaga. Kalutluto, iso napudot pa'y. Iso aya? O sige, lakwan nakman nga rod. Sigurado ang mabayag pa nga urayak ti apok. Iti deta ka di pagadalan ti apo ko yo, madam? Wen balong. Si Kangay. Apay, saan ka nga agis eskwela? Saanan, madam? Nagsardeng akon, tamasapol ang makataggadak. Tasyak lang ang tinamnamahan dananang kantatang ko. Naimbagmahan, ta saan ka mabain nga aglako-lako iti komporme amakmakan? Saan, madam? Diyak ibayin, tadakkala tulong ti matmatgadak para iti pamilyak. Apay, saan nga agtrab-trabaho ni tatang mo? Saan na makabael? Manipod idi adamutin marikirik na naasakit, madam. Kan may isa, bakit kan lakay da ngaminan nga agpatpada? Iso asya kung timang manggad para kada kami. Nagsaya at kamutan nga anak. Nagasat dagiti dadakkel mo kan ka. May saka pagwadan nga anak. Agyaman ak, madam. Katsapay lak umata magustuhan nyo tilakok. Tapno gumatang kay tumanan. Namnamaam day ta, balong. Kumusta nga iti panaglakom, Jose? Nasaya at mat nanang. Nakapaibusak nga rot adagos. Iso na sapa ang mat nakawid. Nagsaya atan nga anak ko. Ado nga min ti tao itay ada programa iti pagadalan nanang. Ayun gayam nanang. Amom, adagim matang itay kanyak. Nakasingsing po tabakit. Inururay na nga min di apo ko na. Ay kastaya. Wan nanang. Naimbag ka no, tadyak mabay niya glako iti makmakan. Ay katanyamot nga iti imbagam anak ko. Imbag ka kadakila tulong kanyak ti panaglaklakok. Tapno ada pagbiag tayo nga inaldaw. Nangro na katsana na makatrabaho ni tatang. Mabain nga rod kan ka dya, ma'am. Gumawan mo't mabalin na. Tano dumikar ti sakit na kat agkakapsot mo't nga main. Narigrigat no mapakaruan, nanang. Dakil ti magastos tayo no ma-hospital bilang. Kat day ta tilikliklikan tayo. Sana bale, takabalak mo't. Kan dakil ti kaasi ti Diyos. Amok ang makalungaw tayo tumutlaang, nanang. Wan anak ko. Nakarkaro kat makitkita ti Diyos ti kinasingpat mo nga anak. Gaputan na sisingpat kayo mo't anagan kanyak, nanang. Isong aging kat kabalak, aramidak ti amin. Tapno mayaon kayo iti kinarigat ti panagbiag.
Mariknak tinalao sa panagbain kanyak dagiti dadakkel ko manang Emmy. Gaputakas iti nakonakon, siya kun tinangibaklay iti responsibilidad tapno da pagbiag mi iti inaldaw. Ngem ammo ti Diyos manang, awan apulos ti anyaman a panagkitakit wenno panagbabawik iti ar-aramidek, ta para kada kami kadagiti dadakkel ko ti ar-aramidek. Aklunek nga dadagiti gundaway a makariknak iti apal kadagiti adda kabaelanda iti biag. Ngamjak pulos na pukawan iti namnama, nang runa ket adda dagiti dadakkel ko amang namnama kanyak. Iti na minsan ang naglako ak iti batog ti pagadalan, iti asidag ti lugar mi, kabayatan ti kaadda ti programa, naamamok ni Madam Laura. Agingga iti nagbalinan asukik. Nanayunan ti mangpatpatibker iti pakinakam ko babaen ka ni Madam Laura manang. Kan iso pa iti nagbalin nga inspirasyon ko, tanaamwak ang nagtaod matgayam iti nalaos arigat, sakbay asimaya at ti kasasaad da iti biag ti pamilyana. Naimbagngal daw yung madam. Ne, apay nga da ka pala ang ditirwar ti pagadalan nga aglaklako. Panag-aawi dun Ado pa'y ngamin tinabati alakok madam. Parang adapay gumatang katagiti agawid nga estudyante. Sukunan nyo ka din di apo ko yo, madam? Wen, talaga asyak ti mangsuksukon kan kuana. Tagpadpad ang agtrab-trabaho dagiti dadakkel na. Isumat lagayan, madam. Mala, bilangam naman no amin day tanabati alakom, tagatanga kon, tapno makaawid kamutan. Ha? Agmalmalam kan nga aglaklako, amok anabannog kamutan. Ay na, nakababain mat kada kayo, madam. Amo kasan yung tumutla amakan amin dagiti no pakyawan nyo bilang. Nagustuhan dagiti babaunan ije balay, ije ginatang ko kan kaidi. Ha? Ipasarabok kada kuada da ita, tapno da meriendaan da. Ay na, agyaman na kunay, madam. Sapay ko saan kayo mauma amang tultulong iti padayo a tao? Amok anasingpat ka nga ubing. Tapara ka dagiti dadakkel mo ti ar-aramidam. Isarong bang laang amatulungan dagiti kasken ka. Agyaman akmanin, madam. Makaawid akmutlaangan. Ay, nasapa kamot asimang pet Jose, anak kao. Nasapa kan sa nakapaibos itilakaw. Pinakyaw din nasing pet asokik din na bata lakok tatang. Nakita na kami iji pagadalan, edi mapannan sukunan di apo ko na. Ay na, nagsingpet matan day ta asokem, anak kao. Wan tatang, kan madlaw na baknang da. Ngam sana mata pobre. Kay kaya't nakngarod na kayo inistorya, nakas din nga oray na di apo ko na. Hustomat, tapno no ado ti mapaglakwak, ada maurnong ko tatang. Tani, dandanin ti Pasko. Kaya't kung ada kumamot sa balya pagsasangwan tayo, inton Noche Buena. Ay na, saan nga importante da ita anak? Tinapatag kat kompleto tayo pa ilaang ita a Pasko. Tatang, adit tugpay ti biyag yo ni nanang. Kaya't kayo pa nga ipaayan itinasayata pa nagbiag. Daytay, mapadasan tayo mat kumadag iti banag saan tayo pa napadpadasan. Kas kumakadagitag kakaimo sa makan itapas ko. Sika talaga. Ala, ikararag tayo asapay kumata ipaay ti Diyos dayta atarigagay mo anak para iti daytoy umadanin apaskwa.
Agyaman na kana. Nangag ko man ti paborito ka drama. Talaga makaitad iti inspirasyon. Nang runa dagiti ado ti panubo ka naglabasan da. Iso asika, saan ka maawanan itinamnama? Danggan tumutla niya po Diyos amin nga ikarkararag mo. Wen ana. Tani, ado pa'y gayam ti nakarkaro tinapasaran na ngam iti pamilyami. Pudno day ta ako nam. Ngamkas nang ngagmumot, nagbaliw ti biyagda. Nasupapakan amin a sakripisyo da, gaputa saan daan nagsardang anagtalat, kan nagkid daw iti panarabay ti Diyos. Kastamot tar aramida ka na. Kan gaputa adda kayo amang patpatib ka iti pakinakam ko. Kan adamad dagiti suki ka nagsasayat at tao. Gaputa na saya at kamot at tao, Jose. Iso na sa saya at tao mo, ti anday ti aglawlaw mo. Ay sos, addaytan. Agkakanatan dagiti samiwang apang Pasko manipod iti radyo ti karubam. Wan nga rod, Jose. Talaga nga minadandanin ti Pasko. Amom ana, no kastoy nga umadanin ti Pasko. Kanain ang mapanunot ko asapay ko ma, tada maornong ko. Tapno damot may pasango kadagiti dadakkel ko into Noche Buena. Kaya't ko di sa bali kumamot aputahe amaramananda. At dapay gundaway, Jose. Taso magmamanupay alawa sakbay ti Pasko. Anya ti ammom, no maipaay to amin dagita tartari gagayam. Sapay ko maana. Patpatgak unay dagiti dadakkel ko. Kat ipaay ko ti amin para kadakwada. No papel di bangko ngem uray no kunam miday to di metiso tay mapatulo. Nakaturugan ni Jose. Sigurado ang nabanog ang naglako itay. Lakit di alakay. Kanrabi imot tan. Ay, maasyanak unay iti anak ta. Nagagat unay. Podno day ta anak ko na, bakit? Nga mamom, talaga anag nga to ti arapaap na para iti pamilya tayo. Nasa una day ta idi nagsarsarita kami. Kasta aya. Wain, kan kayat nakano ti makaornong. Tabarang adda kanumot ti sabali akita ti putahe a pagsasangwan tayo into Noche Buena. Haywan gayam. Umadanin ti Pasko. Iso siguro akas taunay ti panagagawa dyan aktang aglakaw tapno makaurnong. Ay, kaasimat ni Jose. Awan ti maaramidan taano kasta ti kayat na. Agyaman talaengan takas di ti kapanunutan ni Jose. Saan ama naging bubukod? No adaman arapaap na para dayta iti pamilya tayo. Iti di aya asidag ti Paskwama ng Emmy. Nagagawaak, tada kayat kong aramidan para kadagiti dadakkel ko. Simple na ang matket di manang. Kayat ko lati makaisagana iti daddo maakita ti putahe apag sasangwan mi para iti Noche Buena. Dagitay kita ti makan asaan pa'y anaramanan dagiti dadakkel ko. Gapo iti kinakurapay ti panagbiag mi. No doble kayo dakadagiti naglabas ng aldaw, inaramid ko at triple ti kinagagat ko manang, tatalaga akayat ko amatungpal ti panggap ko, tapno maparagsak ko dagiti dadakkel ko, iti umadanin a Paskwa.
Anak, umadanin ti Paskwa. Masilibraran man nun ti panakaipas ngay ni Hesu Kristo. Putno day tananang. Kat na isang sangayan day tangal daw. Iso arumbang lang nga marambakan. Mabalinen, uray simple laang asagana. Ti importante katagdadan na tayo asang kapamilya iti day tangal daw. Ngam nanang. Kayat ko kumakasabali mo't itaatawan. Kayat ko ti espesyal na Noche Buena. Jose, saan mi atartari gagayan day ta anak ko? Basta naragsak tayaw. Iso asaan mo unay abanugan tabagem? Tapno maipaay mula ang tikalkali kagumam. Basta nanang. Kayat kayo makita ang naragsak iti day tangal daw. Tapno sulit mo't amin na banog ko. Amom anak ko, uray anya pa iti maisagana. Naragsak kamin kanitatang mo kapuken ka. Agyaman ak nanang. Ngam kayat ko subalitan tirigat yung kanyak. Manipod na ipas ngayak. Tirigat tinaganak kat saan amasapul asubalitan ti anak. Kada mo bingar arabidam ti amin nakabaalam para kada kami kanitatang mo anak ko. Pudno day tananang. Iso ngayon ton bigat. Aglako ak manin amasapa. Tapno manayunan tor ornungak para sa gana tayo inton Noche Buena. Kada kay makipaskwa ket sapay ti Diyos tadi kay maumuma. Alanana di ka mag-Diyos tiyak na. Aglaklako kapay gayam aging gaita ha. Awanan ti sarek saan ka di. Bakasyonan dagiti estudyante, tainton maminsan nga aldaw, Paskuan. Pudno day ta ma'am. Ngam nagpaspasara ka nga da mapaglakwak diti sango ti pagadalan. Tadapay mo't lang dagiti mamaestra nga da dita pagadalan. Dagiti lang mo't estudyante ti imunan ang nagbakasyon gapu iti Paskwa. Da kayo ma'am. Apay nga da kayo diti sango ti pagadalan. Amok ngamin, adito iti pakasarakaken ka, Jose. Iso nga imbagak iti driver ko, adumalan kami ditoy. Bareng malabsan da ka, kat sa anak mat anapaay. Kasta ka di, madam. Ikagkakumaak ngamin nga ipaibos na gito'y lakok, madam. Tapno manayunan ti ornong ko. Bareng makagatang akmat iti sabali akita ti putahe, apag sasangwan mi kadagiti dadakkel ko inton Noche Buena. Talaga anak kasing-singpot ka nga anak. Amin na pampanunutob kat para kadagiti dadakkel mo. Ngamamom, bilibakat ka. Nagsimple ti arapaap mo. Ngam parakan ka kat dakkelan day taabanag. Madam? Tinasaya at aglugan ka, ta isurot ka ijabalay mi. Ha? Mamati ak nga ibusan dagiti babaunan ijabalay tilakom. Gatangan da amin day ta. Nakababain sa madam. Agasam, pwede pa'y balayo ti pangilakwak ka dagitoy? Umay kakit din, Jose. Kaya't ko ang makapasyar ka mo't ijabalay. Di na kon paayan. Ibaga talaangan asagot mon kanyak para iti umadanin a Paskwa, tiyaan nugot mo iti awis ko. Nagdakkel gayam ti balay yung madam. Nagpintas daglawlaw na. Ni, adapay gayam farm iti asidag. Nagado ti trabahador yo. Nasisingpot amin at trabahador ko, Jose. Iso adakkel ti panagyaman ko kadakwada. Tano awan da mangisaksakit iti farm, saan kumamot ang nagbalin anaduras? Ay na, naggasat agiti trabahador yo madam. Gaputan na kasingsingpot kayo nga amo. Saan ko nga ibilbilang ida at trabahador ko, Jose? Ha? Imbilang ko amin ang ida, karaman mo ten dagiti pamilyada. Kas pamilyak mo ten.
Ay, makapapal lagi ti trabahador yo, madam. Kayat mo kadimot ti agbalin akas kadakwada, Jose. Ha? Anya ti kayat yo asawan, madam? Iso asinapul ka, gaputa kayat ka nga alaan nga agtrabaho dito'y farm. Ah? Tapno matulungan ka mat. Angam day taket no umanugot ka. Agpaiso, madam? Wan Jose, mayat ka kadi? Ay, kayat ko lakit di, madam. Kayat ko. May kariyak ka ding agtrabaho kada kayo? Abay kit din asaan, Jose. Manipod na gamamuta, pinalpaliw kan. Nasaya at ka tao, kat nagitikasken ka ti kayat ko unay ang matulungan. Talaga ka di amayat ka. Uwan, madam. Unay-unay. Nasaya at no kasta. Mangrugi ka na nyaman nga aldaw akayat mo. Ngem, kayat ko a selebraran nyo pa iti Pasko asang kapamilya. Ada nakasagana nga iyawid mo a para iti pagsasangwan nyo into Noche Buena. Kan ikan kamot iti kwarta nga usaram para iti pamilyam. Ha? Ni? Nalabos sa mo't unay daytan, madam. Kayat ko nga ipasyar mo dagiti dadakkel mo iti kaaldawan ti Paskwa. Saan kanto nga aglako? Ta ibubus mo dayta akan ito para kadagiti dadakkel mo. Sana bali? Taikan ka iti permanente at trabahom iti farm mi, Jose. Ha? Kat manamnamam ti binulan a panagsweldom. Ay na, agyaman nakunay ka da kayo, madam. Da kayo lakit iti inaramat ti Diyos, tapno matong palamin ngayon karkararag ko kunkuana. Gapo tapat-pat gan nakaunay ti Diyos, Jose. Sigurado ang maragsakan dagiti dadakil ko. Apama na maamuan da iti napinta sa damag, madam. Katsapay la ko, ma. Takanayon na kayo at tarabahin ti Diyos. Tapnod adupay tikas kanyak ang matulungan nyo. Nanang, tatang, adakon. Apay anarabyan ka, anak. Nay, nagadumot ang tiimot mo, anak ko. Uwan nga rod, Osay. Ang mga narigatan ka nang ipaibos iti tagilakom kunak kuma. Ngam kasanungay nga ibagak dayta, katnay, nagadumot ti imot mo asimang pait. Uwan nga, Rod. Naipaibos ko ti amin alakok, nanang, tatang. Taginulpi di sukik. Ni Madam Laura. Katamoyo, insurot nakpa iji balayda. Iso tinagkapuan dagito imot kamakmakan. Ha? Kayak mo asawan, Osay. Inted amin dayta ni Madam mo. Wan tatang, nagadutinted na pagsasangwan tayo inton bigat. Kansan lang aday ta, nanang, tatang. Nangtad pa iti kwarta abus-busin tayo kanong agpasyar inton kaaldawan ti Paskwa. Anya? Ay nakababain anak ko. Saan mo ko mga inawat? Sobra-sobra na ito intanakan ka. Wan nga agpaiso anak. Dagitalaeng kat sobra-sobran. Apay nga inawat mo pa lang ti kwarta nga inted na. Uray saan tayo nga agpasyar anak ko? Tatang, paggadkadak ko mga talaga. Diya ko na aramid. Ta ino na anak matan ni Madam. Kun amok anak arkaro na maragsakan kayo gapiti may sapay ngayon pa na kanyak. Anya da ita, Jose. Inalanak nagtrabaho di farm da. Sana kung naglako-lako nanang. Tatang, adan trabaho kiti farm da Madam Laura. Ay, Diyos ko. Sobra-sobra parabor ti impaay mo iti anak may. Agyaman kami unay, Diyos ko. Wan tatang, nanang, aglap-lapusanan da ito nga impaay ti Diyos kada tayo. Babaan ka ni Madam Laura. Pudno una di ko nayo. Ano mangitad iti parabor ti Diyos. Kat nalablabos pa yung amiti daw-dawatin tayo. Ay, diyak ka mo no. Anya ti sawak iti nalaos akin aragsak ko, Jose. Amok asino papakan ti Diyos ti amin a sakripisyong para kada kami kaninanang mo, Jose.
Kat agtalinaad ka kumaana pa kumbaba, itilikudan dagiti ado a parabor, anaawat mo, anak ko. Naragsak ka Paskwayo, dahil di kablaw mi, kabya kuman agari. Anak ko, nakaad-ado unay ti sagana tayo itaanot si Buena. Wan nga rin, nanang. Isa na laos ti panagyaman ko ni Madam Laura. Kamaudyanan na. Natungpal kong ti tartari kagaya ka may sagana itaanot si Buena. Para kada kayo, nanang. Aglaplapusaan ang ti kinaragsak tayo ita anak ko. Kat agyaman tayo unay ka ni Madam Laura. Amok kad adon tupay ti parabora may paay ka ni Madam Laura, nanang. Gapoy ti kinasayat na iti pada na tao. Nang runa unay kadag iti trabahador iti farm na. Kat may saakton kadakwada. Nakaragragsakak unay, nanang. Tatang. Anak ko. Maragsakan na ka makakita iti kinaragsak yu adadakil ko. Kat ikarik, itataadan na saya at trabaho. At adon tupay ti maipay ko para kada kayo. Itad ko amin na pagragsakan nyo, nanang, tatang. Nagpintas na ito'y asagot ti na Marso para kada tayo ita a Paskwa, anak ko. Naragsak a Paskwa kada kayo, nanang, tatang. Ipatpatag kayo unay-unay. Naragsak a Paskwa, Jose. Di amin na umili. Pudno unay manang Emmy, numangtad ti Diyos iti parabor, aglaplapusanan. Tamanipod iti day di a Paskwa, ana ipaayan kami iti parabor, babaan ka ni Madam Laura. Nagsasarunon dagiti parabor asim mangbay, nang runa ta permanente identi pagsweldoak, ta nagbalinak ket nga ruden a trabahador iti farm ni Madam Laura. Sinaysayaat ko ti nagtrabaho manang, ket ininot anasursurok ti amin anasken a matrabaho ije farm. Ininot met ana parang ay ko ti panagbiagmi kadagiti dadakkel ko, babaan iti panagtrabaho iti farm. Saan la aday tamanang? Inalukoy nak ni Madam Laura nga agadal, babaan iti alternative learning. Iso ana nayunan pa iti sirib ken kabaalak nga aramiden, ana katulong kanyak, tapno ad-adda ama parang ay ko ti biag ko. Aging gaitamanang agpapaayak pa lang iti farm ni Madam Laura. Kat tunggal dumtang ti Paskwa, kanayon mo't asumarungkar iti lagip ko, day di Pasko a naglabas iti biag ko, nga ison tinanipudan ti panagbaliw ti panagbiag mi. Sapay kuma, tanakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Jose. Jose, pagayam ko, maragsakan ak iti nagbanagam. Mamati ak, aga po iti kinasingpot mo nga anak. Iso anaparaburan ka iti napintas a grasya. Panagayat, pamakawan, ken baro anamnama. Sumagmamanula ang dayta kadagiti pudno a kaipapanan ti Paskwa. Iso nga annadam ti parabor adimteng ken ka. Ket aginggat mabalin, ibinglay mo mo't dayta a parabor. Kas iti panangibinglay ken kati tao a nakatulong iti dakkel, tapno agbaliw ti kabibiyag mo. Naragsak a Paskwa ken ka.
Alakastan pagayam ko, katagyaman na, kiti pa nagibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Tintu